Joto no sarui kaham. Skang thero ang aini snimung no sanai. Aini mung khe Nosen Kumar Reang, ang porei tongmo khe Phatik Roy Ambedkar College wo third semester wo. Hing khe chung bo video snammo khe keha chini Bru rao no kchaih mchumo kau sei. Bo khe taoh bo buskang 20 October ni ching yo puja start ong tong ou, abo ro ni somoi yo bo chini brouh rao sa berai pho tikna khe ye tongnaima ni kau no chung samchu ou. Abo khe ar sei, taoh ni chini brouh rao je nijer tongthaomo cháthaomo, abo dei khe ye tong ya mani, tong pho nini time limit khe ye se nung tong nai. Hing khe chini Bru bsa rao je puja berai nai, nainai, brao no ang kau kchaih mchu ou, abo khe, hing khe taoh wo khe uchih ma saphi nai ha, nung berai pho mai hing nai sa khal tong di, chini brouh no khe bisi bak nai suh brao, abo ong baoh ye nung berai pho nini guardian, yaba nini mma mpha, yaba mchoi mchu, ya khe mta mbi brao no loge tui berai di. Are pho nung berai pho side pai thanng ya mani, nini nung tui zaga nai mchu aro thanng ye nailai di. Hing khe naipai khe nung nouh thanngnaima khe di. Abo ong baoh ye chung bo video ma snam sei. Hing khe tre keha kchaih mchumo khe ar sei. Bosi bosi boi chini brouh no being bai akhe khe mi, akhe soh mi, obo tui zaga wo akhe chini brouh no akhe khe mi khna ou. Abo ong baoh ye chung bo video snammo khe ar sei. Jate chini brouh no akhe khemo nuh ya ongthou, khna ya ongthou, abo ong baoh ye chung bo video ma snam sei. Chung pho asuh si thaih mi, rung thaih mi, abo kau ya. Chung just chini jati no hamyagmo, hing khe kha kamo, abo dei khe se chung bo video wo snam sei. Hing khe Phatik Roy Ambedkar College, BSM, boro chung samo kchaihmo joto no thing yo souh, joto thing yo souhthou, abo hoite yo chung joto no boro no kau bai nai ha. BSM ayong lothou, khakchang ha.